Дириҥ өйгө хатаммыт тосхоллор, ол аата санаалар, санаалары көннөрөр эрчилбэ диэн буолар. Биһиги бу иннинэ кэпсэппиппит ситим туһунан, ситим эрчилбэ туһунан, ол эбэтэр буоллаҕа биһи ситим диэн эрчилбэҕэ тугу үлэлиир буоллахпытына, ханнык эрэ үчүгэй санаабытыгар соччото суох санаа холбоспутун ону араарабыт сөп уонна оттон бэйэбит ис турукпут уларыйан, ол санааны уларытаммыт, үчүгэй гына бэйэбитигэр туһалаах гына көрөргө үөрэнэммит, үөрүйэх ыламмыт, олохпутугар буолар араас түгэннэри холбуурбутун сааһыланабыт сөп. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит дириҥ өйбүтүгэр хатаммыт тосхоллор, ол аата санаалары араарыы туһунан. Холобура, бу эрчилбэҕэ биһиги ханнык эрэ толкуйбутун чопчулаан, арааран, анааран көрөбүт сөп. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии санааны, оноону биһи бэйэбитигэр кыайан толору туһанары кыайан көҥүллээбэппит. Ол көҥүллээбэппит түмүгэр араас соччото суох санаалары өйбүтүгэр-санаабытыгар оҥоробут. Ол аата көҥүллүк сылдьартан бэйэбитин хайыбыт диэххэ сөбүй, күөмчүлүүбүт. Эп ити курдук араас толкуйдар киирэллэриттэн сылтаан киһи бэйэтин ханнык эрэ ситиһиэхтээх санаатын кыайан ситиспэт. Дьэ бу манна бу эрчилбэҕэ киирэммит биһи тугунабыт бастатан туран ханнык эрэ тосхолу улаата дириҥ өйбүтүгэр хаалан хаалбыт өйдөбүллэри оттон биллэн турар олохпутугар соччото суох түгэннэри ааспыппытыттан киһи олоҕор ол түгэннэр хаалан хаалаллар. Холобура били маннык баар дии сүрдээх үлэһит киһи баар. Олоҕор араас кыһалҕалары, араас били ыарахаттары барытын ааһар. Ол гынан баран кини аһара оннук ыарахаттары ааспытыттан сылтаан ханнык эрэ бэйэтин сыалын, санаатын ситэригэр эмиэ оннук ыарахаттары ааһыам диэн ол сыалын сиппэт. Тоҕо диэтэххинэ, ол хаһан эрэ ааспыта өйүгэр-санаатыгар ыгылыйыы уонна айгыратыы туругун хаалларан, ол онно ол эмиэ саҥа санаабын оннук ситиһиэм диэн киһи өйүгэр-санаатыгар толкуйдаан ол санаатын сиппэккэ хаалар. Холобура, бу эрчилбэҕэ биһиги ол тоҕо оннук буолбуппутун, ханнык санааттан, онооттон оннук буолбуппутун булабыт. Ол булан бараммыт ситим эрчилбэ курдук бу санааны оччотооҕу туругу ситимнээбиппитин араарабыт. Ол эбэтэр бу дириҥ өйгө хаалбыт оччотооҕу санаалары Глубина диэн тренажерга ол аата установка уонна сибээс тренажер бииргэ сылдьаллар. Эрчилбэлэр. Холобура буоллаҕына биһиги биһиги диэн буолуо дуо уопсайынан киһи маны маннык киһи олоҕор наһаа элбэхтэ хатанан хаалбыт маннык уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ да баар буолуон сөп иһэр-аһыыр дьоннор бааллар дии. Бу иһэр-аһыыр киһи тоҕо манныгый? Тоҕо кини иһэрий-аһыырый? Тоҕо кини бэйэтин олоҕун итинник суолунан талбытый? Тоҕо кини итинник эрэ сырыттаҕына бэйэтин тугун этэй бэйэтэ сөптөөхтүк олоробун дии саныырый диэн. Холобура, иһэр киһиэхэ этэҕин эн иһимэ диэтэххинэ суох мин испэппин диир. Кини төһөнү да истиҥ гынан мин испэппин диир да. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххинэ, бу кини оҕо сылдьан эбэтэр олоҕор ханнык эрэ буолбут оччотооҕу түгэнин кыайан аһардыммакка, ол онтон босхолоно сатаан арыгыны иһэр. Ол гынан баран оччотооҕу дьаллыгынан дьарыгырар арыгыны сотору-сотору иһэр буоллаҕына, кини этэ-сиинэ, өйө-санаата ол туруктары көрдөөн киирэн барар, ол аата онно үөрэнэн хаалар, онтукайа суох сатаан сылдьыбат буолар. Ол эбэтэр кини дьиҥнээх ис кут көҥүлүн ол нөҥүө көрдүүр. Дьиҥнээх ис кут көҥүлэ, ол аата көҥүллүк, киэҥник, эрэллээхтик киһи сылдьыан баҕарар. Холобура, киһи ханнык эрэ баҕа санаалаах. Ол баҕа санаата ханна эрэ кимнээх эрэ эбэтэр ханнык эрэ олох үчүгэй олоҕу көрбүтүттэн онтон ситимнэнэр. Ол аата хаһан эрэ кимниин эрэ сылдьан, алтыһан бэйэтэ тоҕо маннык эрэйи көрө сылдьарый, онтон ол атын киһи тоҕо холкутук сылдьарый, ол аата бу холкутук сылдьыы туох эрэ туһалаах эбит, бу кини олоҕор диэн толкуйдаан көрөн баран мин олоҕум эмиэ оннук буолуон баҕарар диэн санааттан кэлэр эбит. Ол буоллаҕына бу көнөтүк өйдөөһүҥҥэ, онтон буоллаҕына соччото суох санаалар баар буоллахтарына бу киһини холкутук сылдьар киһини көрдөххө куомуннуон сөп, соччото суохтук саныан сөп. Итинник курдук киһи өйүн-санаата бэйэтин олоҕун соччото суох ааспыт түгэннэри аһара баһыйан үчүгэй киһини соччото суохтук саныыр буоллаҕына кини бэйэтигэр өйдүөхтээх, онто билигин бу кэпсии олорор буолламмын дьоннор бэйэҕит бэйэҕит истэҥҥит, бэйэҕит олоххутун анализтаан көрөҥҥүт эһиэхэ оннук санаалар, оноолор киирбит буолуохтарын эһиги онон үлэлэһэргит ордук сөп. Холобура, ол иһин ханнык баҕар соччото суох түгэннэр туспа ханнык эрэ тосхоллортон тураллар, ол аата санаалартан тураллар. Ол аата биһиги бу эрчилбээ киирэммит, ол санааларбытын чопчулаан, ситэрэн биэрэн Өскөтүн миэхэ ол кэмҥэ арыый атын эбитэ буоллар мин билиҥҥи олоҕум баҕар атын буолуо этэ диэн санааны оноон тутуһан бу эрчийбэҕэ киирэммит биһиги ол хаһан эрэ оччото суох ыараханнык ааспыт турукпутун холкутук ылынар гына үлэлэһэбит. Ол үлэлэстэхпитинэ биһиги дириҥ өйбүтүттэн сөбүлэҥ кэлэр. Ону хас биирдии киһи сөбүлэҥэ ханнык баҕар этапка кэлиэн сөп. Ким эрэ биирдэ эрчилбээ киирдэ даҕаны тутатына өйдүөн сөп, ким эрэ хаста да киирэн үлэлэһэн, ол үөрүйэҕи ылан, ол аата бэйэтин тосхолун өҥөйөн көрөн иэйээнин, ол санаатын, оноотун барытын тэҥнээн бу бэйэтин сүрэҕин сөбүлүүр ханнык эрэ били холобура олох олоххо маннык баар буолар дии туох эрэ үчүгэй буолуохтааҕын туһунан киһи өйүнэн да толкуйунан да төһөөн да баттаппат бу билбэт Ол гынан баран кини ханнык эрэ сүрэҕин кыла таарыйбыт кэмигэр ханнык эрэ түгэни, ханнык эрэ киһини, ханнык эрэ өйдөбүлү урут атыннык ол сүрэҕин кыла таарыйан иннинэ атыннык саныы сылдьыбыт буоллаҕына, бу кини сүрэҕэр ханнык эрэ таарыллар тыл эбэтэр киһи эбэтэр ханнык эрэ холобур баар буоллаҕына кини ис кута бу маны хайдах баарын ылынан аҕыйах сөкүүндэ иһигэр кини ис туруга уларыйар. Киһи ис туруга уларыйдаҕына киһи толкуйдуурун уларыйан киирэн барар. Ол аата ресурснай состояние кэлэрэ. Ол аата урут ханнык эрэ түгэни соччото суохтук көрөр буоллаҕына билигин арыый атын өттүттэн көрөр буолар. Ол иһин буоллаҕына бу эрчилбэ дириҥ өй толкуйун сааһылаан тугу ол толкуйга туох соччото суоҕу ситимнээбитин арааран көрдөҕүнэ, ханнык эрэ түгэнин кини бэйэтэ уларытыан сөп. Тоҕо диэтэххинэ, төһө даҕаны атын киһи холобур специалист буоллун, идэлээх киһи буоллун, төһө да бэйэтин опытын, ол аата бэйэтэ билэрин-көрөрүн атастаспытын иһин Хайдах баарынан этэн эйиэхэ ханнык эрэ сырдыгы, өйдөбүлү биэрбитин иһин эн син биир бэйэҥ билэргинэн, бэйэҥ сатыыргынан, бэйэҥ ол ханнык эрэ түгэни ааһаргынан ылынаҕын. Эп ону сорох дьоннор кинилэри киһи бэйэтэ кэһэйдэҕин эрэ өйдүүр буолар. Холобура, ол ханнык эрэ түгэни кэһэйдэҕин эрэ өйдүүр. Эбэтэр сорох дьон били бэйэтэ ис-иһиттэн манератынан диэххэ дии, бу хараактырынан ханнык эрэ түгэҥҥэ ханнык эрэ киһи оннук гыммытыгар маннык буолбут эбит диэн истэн оннук холобурдары ыла үөрүйэхтээх буоллаҕына, кини атын дьон сыыһаларыгар ол сыыһалары кини аһара хатылыа суоҕун сөп. Ол иһин бу эрчилбэ ис-иһигэр киирдэххинэ сүп маннык дириҥ өйдөбүллээх уонна наһаа элбэҕи уларытар киһи ис сүрэҕэр. Биһиги бүгүн кэпсэттибит глубина. Тренажер ол аата мастер Китнима 19 тренажеруттан глубина тренажерун ырытыстыбыт. Онтон биһиги аныскыга ырытыһыахпыт непринятие качества диэн. Ол аата киһи ханнык эрэ сөбүлээбэт хаачыстыбатын ылыныы туһунан. Өскөтүн биһиэхэ барыта баар, ол аата ис сүрэхпит тугу баҕарара барыта баар буоллаҕына, ол аата наһаа элбэх компоненнартан, психологическай аспектартан, бэйэтэ өйө-санаата, билиитэ тугу билэриттэн, кута хайдах хамныырыттан уонна чэгиэн буоларыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол биирдэ биллим даҕаны бүттэ, үчүгэй буола түһэбин диэн буолбатах. Хас биирдии киһи өйүн-санаатын кытта үлэлэһэн, ымпыгын-чымпыгын биллэҕинэ, кини инникитигэр наһаа элбэҕи уларытар кыахтаах эбит. Уларытан биллэн турар, үчүгэй өттүгэр. Ол уларытарыгар кини бу эрчилбэлэринэн дьарыгыран бэйэтигэр көмөлөһүннэриэн сөп. Ол көмөлөһүннэрэрин тухары ол аата кини бэйэтэ тугу эрэ гынар кыахтааҕын чугас дьонугар көрдөрөр. Биллэн турар, чугас киһи эн уларыйыыгар эрэ олоҕуран бэйэтин уларытыан сөп. Тоҕо диэтэххинэ, эн эйгэн, эн туругун, эн иэйээнин бэтэрээ кэллэҕинэ, эн аттыгар баар дьоннор туруктара эмиэ уларыйар, ис туруктара. Аныскы көрсүөххэ дылы.